Prantsuse kuningas Louis XV on öelnud, et pärast meid tulgu või veeuputus. Ka tänapäeval räägitakse ökoloogilisest katastroofist, kliima soojenemisest ja inimkoormusest, mida maakera välja ei kanna. Miks on inimesed nii olevikukesksed? Seda selgitab meile kohe Tallinna Ülikooli kultuuriajaloo professor Marek Tamm. Meie ajastut iseloomustab olevikukesksus. Me ei looda kuigi palju tulevikult. Pigem tõotab see tuua õnnetusi või katastroofe, nagu tuletab meile pidevalt meelde Hollywoodi filmitööstus. Meie jaoks on minevik midagi eksootilist ja kauget, midagi sellist, mida on tore vaadata muuseumis, et mis ei paku enam innustavat eeskuju. Tuleb elada hetkes, on meie ajastu päevakesk. Seda lääne ühiskondade uut ajataju nimetavad uurijat presentismiks. Presentismi esilitõusu põhjusel on kindlasti mitmeid. Esiteks läinud sajandi suurte poliitiliste utoopiate luhtumine, teiseks meie tarbijalik kapitalistlik ühiskond, mis sunnib keskenduma käega katsutavale ja koheselt ostetavale, ja kindlasti meie kiire tehnoloogiline areng, mis lubab kogu maailma reaalajas koju kätte tuua. Kõige üldisemalt on presentism väljumine modernistlikust ajakorrast, progressi usu lahtumine. Kuid presentism ei tähenda üksnes olevikus elamist. Pigem viitab presentism erinevate aegade koos elule. Üks presentismi ajastu suurimaid õppetundi ongi aru saam, et aeg ei ole tingimata lineaarne ja ühtne, vaid pigem paljutine ja kohalolev. Või nagu tõdes juba Püha Augustiinus oma pihtimustes, ei ole olemas eraldi minevikku, oleviku ja tulevikku. Pigem on olemas oleviku erinevad vormid. On olemas minevik-olevik, olevik-olevik ja tulevik-olevik.